Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Essenso markalı Profesör hamur karıştırıcı, mikser, ne anlarsanız işte. Bunun bir arızası var arkadaşlar. Onu yapacağız kısmet olsa beraber. Arızasını nasıl gidereceğimizi görelim. Evet. Kapağını açıyoruz. İşte. Arızamız şu anda buradan bir şey görünmüyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bunu sökeceğiz. Önce lastiğini alıyoruz. Lastikten sonra diğerlerini çıkaracağız zaten. Buralarını söküyoruz. Buradaki tüm vidaları söküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki dişiler gitmiş. Buradaki dişiler yenmiş. Şimdi buradaki dişlere ne yapabiliriz? Ya yenisini getireceğiz. Yalnız burada bulunmuyor zaten. Gördüğünüz gibi. Ya da kendimiz bir şeyle tasarlayacağız. Benim aklıma gelen silikonla orayı halletmek Allah'ın izniyle. Ama üzerindeki yağlar var, partiküller var. Onları biraz kazımamız lazım. Peçeteyle temizleyelim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Kırık dişlimizin olduğu bölüme silikon tabancasıyla biraz silikon dolduralım. Ki boş olan dişlerin yerini oluştursun. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu mekanizmada kırık vardı. Kırığı silikonla doldurduk, bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silikonlu geri şu şekilde yaptık. Sertleştirdik. Mekanizmayı takıyoruz. Gördüğünüz gibi çeviriyoruz. Gördünüz mü silikonlu yer? Arkadaşlar. Silikonlu yer. Evet. Sıkıntısız bir şekilde Allah'ın izniyle çalışıyor artık. Evet. Tamirat bitti. Gördüğünüz gibi dişli teklemeden yuvasına alıştırdık arkadaşlar. Şu mekanizma kutusuyla takınca bu şekilde oluyor. Evet. Bakınız. Burada dişli oluştu arkadaşlar. Dişli oluştu. Dişli oluşturduk, mekanizma tamam oldu. Yani tamirat bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi montajını yapıp çalıştırıp deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Montajımızı yaptık. Essenso taktık fişimize. Denememizi yapıyoruz gördüğünüz gibi. Problem bitti arkadaşlar. Evet, dişli kırığını bu şekilde tamir etmiş olduk arkadaşlar. Dişlinin üzerindeki yağları asetonla giderdik. Aseton yardımıyla. Ondan sonra silikonumuzu yaptık ve tamiratımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Tamirat bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olup desteklerinizi bekliyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın.